Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Eski nou gagn drwa manz sokola ki ena poursantaz lalkol? Alor, toudabor, enn mizilman, kan li pe al aste sokola, par exanp, li bizin fer so mie pou verifie bann ingredian. E di moman ki li trouv prezans lalkol dan bann ingredian, li pa aste sa sokola. Parski, alhamdulillah, ena boukou alternatif, nou pa bizin al rod bann sokola ki ena lalkol ladan. Me si toutfwa, enn dimoun finn gagn enn prezan, li'nn gagn kado, enn gro bwat sokola ki kout tre ser, e li remarke ki ena ingredian lalkol ladan. La, ena plizier sitiasion, plizier senario. Nimero 1, ena enn tip de sokola, par exanp, bann assorted chocolates, ena plizier form, kare, ron, triang, zetwal, et cetera. E ena enn jelly, enn zonn lasos ki alinteryer. E sa lasos la, ena lalkol ladan. Sa tip de sokola, si dan lasos la ena lalkol, ou pa gagn drwa manz sa sokola, li haram. Parski kareman, ou pe konsom lalkol. Par kont, ena enn deziem tip de sokola, ke dan so ingredian de baz, ena lalkol. E kan ou manz sokola la, li santi parfin lalkol. Oubien, kouler lalkol la finn paret lor la. Par exanp, finn met sanpagn ladan. Ou trouv li ena enn ti tin roze. Oubien so loder, so parfin, so gou, ena enn ti gou lalkol, oubien so loder, oubien so kouler, sa tip de sokola haram pou manze. Savedir nou dir trwa kiksoz. Premie, si enn sokola andan ena bann lasos, bann jelly ki kontenir lalkol, li haram. Deziem, enn sokola ke dan so baz, dan so ingredian de baz, ena lalkol, kot la, kan ou pe konsom li, ou pe gagn loder lalkol, oubien ou pe gagn gou lalkol, oubien so kouler mem deza ena reflet lalkol, li haram. Trwaziem sitiasion, sa sokola la ki ou finn gagne, dan so ingredian de baz, ena lalkol, me selman, pena okenn, vedir tras lalkol. Kan ou manz li, pena okenn gou lalkol, e pena okenn lefe lalkol, pena okenn parfin lalkol, dan se ka, pena okenn mal ki ou konsom sa kategori la. Savedir, ena kat sitiasion, ena enn ki permet, ena trwa ki pa permet. Sa, kan nou dir sa, kan ou finn gagn li kom kado. Me pou volonterman al enn grann sirfas pou al aste sokola, ou bizin make sure ke fodre pa ki ou trouv lalkol dan ingredian la. Kestion swivan. Salam aleykoum. Mo ena enn ser ki dan problem, inn gagn 3 mwa depi mo'nn marye e mo'nn tom ansint apre 1 mwa. Enn problem dan maryaz, se ki misie la pa res ek mwa, li vinn zis dormi leswar kot mwa, ek fajar, li fini desann kot so mama. Tou zafer, begne, manze, fer namaz, get TV kot so mama. Ziska manze, li dir li pou manz anba. So mama lav so linz, drese so linz pou al travay. Mo pa gagn okenn lamitie de mo misie. Deziem problem, se ki mo misie, li ramas tou so kas e li depann lor so paran. Li pa rod roul so lakwizinn. Ziska delo, lalimier, so paran peye. Problem aster, se ki li mem pe pran, li pe mem pran mo larzan, mo depans, pou fer depans dan lakaz. Li pa donn mwa okenn kas depans pou lakaz. Mo viv ek mo prop larzan ki mo pe work, pourtan mo misie posede deza, li enn manager, e mwa, mo enn accountant. Li'nn dir mwa, li'nn marye ar mwa zis akoz mo larzan. Li, li le enn tifi ki amenn kas dan lakaz. Li donn drwa, li dir mwa, dan Lislam, enn garson ena drwa, gagn drwa rod enn tifi koz so kas. Eski vre? Anplis, li pa le aste ber e kous pou so bebe. Li dir se enn gaspiyaz de larzan. Mo dan enn extra problem, mo santi mo maryaz pe kase. Ki ou solision? Alor, toudabor, avan ki nou kontign, nou fer resorti enn pwin ki nou bizin, vedir, koz an premie, se ke ou misie, apar ke li enn, dan enn fason parle, bazan lor ou parol, bazan lor informasion ki ou'nn done, se pa enn bon epou. Se pa enn bon epou. Me pardesi sa problem la, li pa gagn drwa koz manti lor Allah, akoz so, vedir so obsesion pou larzan. Zame Lislam finn dir marye ek enn madam akoz so larzan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, dimoun marye. Li pa enn problem ke, ou kone, ou kont enn tifi, li ris, e sa finn ankouraz ou pou marye. Me selman, fodre pa ki ou lobzektif se larzan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fadfar bidhati din." Marye, swazir selwi ki ena din. Savedir, rezon ki enn misie li marye ek enn madam, se par rapor a so din, e resiprokman parlan, enn madam osi, li bizin get din dan misie la avan li marye. Get larzan, get bote, tousala, li vinn segonder, li pa anpese. Me ou misie pe dir ke Lislam finn dir marye akoz larzan, sa li pe koz manti lor Allah, li kapav al peye dan lanfer si li pa repantir. Alor, donk, ou problem, enn gro problem ki, bazan lor ou kestion, premie kiksoz ki nou bizin konpran, ki kondision ou fer pou maryaz? Eski ou fer sa kondision la ki li pa pou res avek ou, li pou res kot so mama, li pou fer depans kot so mama, e li pou manze kot so mama, li pou begne kot so mama? Eski li si fer sa kondision la? Parski ena boukou bann misie, kan zot marye, aster, zot fer bann kondision parey avek zot madam, ke zot pa pou res kot zot, zot pou vini selman de fwa par semenn, et cetera. Eski ou finn fer bann kondision parey? Si ou finn fer bann kondision parey, be se ou mem ki an tor. Me si ou pa finn fer bann kondision parey, savedir ou misie pe trair ou, ou misie pe kokin ou drwa, ou misie pe abiz lor ou naivte, pe abiz lor ou, vedir lindiferans, oubien lor ou silans. La, premie pa ki bizin fer, ou bizin met ou paran okouran. Met ou papa okouran, ou bann frer okouran, ou bann tiatia okouran, pou zot kapav, vedir, kone si demin sa sitiasion la anpire, pou demin ou pa pran sarz ou asize. Parski ena boukou, boukou de fwa, le problem, li vinn akoz misie, me selman parfwa madam inn gard silans, li pa les personn kone, apre sa eklate, li pran blam, li asize li. Alor donk, ou bizin met ou bann fami okouran sitiasion ki pe dezenere dan ou maryaz. Dezieman, seki ou bizin fer, ou bizin get enn imam pou koz avek li. Mo laport ouver, inshallah, apre lane, ou kapav vini apartir le 5 zanvie, ou kapav vini, si ou kapav amenn ou misie, nou fer enn rapel, parski Allah dir dan Koran, "Wa dhakkir", fer rapel, parski rapel, "fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin", parski rapel, li profit bann ki ena iman. Inshallah, petet apre sa rapel, ou misie kapav sanze, li kapav retourn ou drwa, li kapav konpran ki li'nn marye, li ena enn lakaz, li bizin get so lakaz, li pa kapav viv fis a mama ziska sa laz la, parski li ena enn madam e li pou vinn enn papa biento. Alor, kouma li pou kapav viv koumsa? Si apre sela, si apre inn koz ar li, li pa, vedir li pa retrakte, alor mwa, mo konsey ou kit sa misie la o pli vit. Mo konsey ou kit sa misie la o pli vit, e si ou, vedir ou sitiasion ou ansint lor enn sel mwa, alor donk, irzan, si ou finn deside pou kit ou misie la, vinn get mwa, lerla mo kapav dir ou detay ki pou fer dan se ka, parski ou pe al rant dan enn trou ki ou pa pou kapav sorti. Si misie la pa retrakte, kan ankor boner mem, ou enn madam ki travay, ou pa kapav les enn dimoun dilapid ou larzan, ki li, li gard so larzan pou li, parski souvan defwa dan sa bann ka parey, kot finalman, kot fini epwiz tou larzan, tou ekonomi, apre 1 an, 2 an, 3 an, kan ou pena nanye, lerla li kit ou, li ale, li rod enn lot madam. Alor donk, avan ariv enn sitiasion parey, met ou fami okouran, e vini nou asize, nou koze, inshallah, avek ou misie, lerla, o pli vit posib, pran enn desizion, e desizion ki mwa, mo pe rekomann ou dan se ka, bazan lor informasion ki ou'nn dir mwa. E donk, dan se ka, sa misie la, ou bizin kit li o pli vit, si li pa retrakte, li pa retourn, vedir dan le drwa semin, inshallah. Kestion swivan. Assalamu alaikum, mo fek aste enn loto. Plizier dimoun pe dir mwa tir sadaqa lor la. Mo pa konpran so lozik tir sadaqa lor loto. Eski li permisib, de lapar de nou ser Zainab? Wi, kan enn dimoun li aste enn loto, pe inport ki li aste enn lamezon, enn loto, mem li marye, donk nou ena enn kiksoz ki apel lizie. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-aynu haqq", lizie se enn verite. Si ti ena enn kiksoz ki ti pou devans qadar, ki koz lamor dimoun, sete lizie. Alor donk, lizie, se enn kiksoz ki kapav fer problem dan ou lakaz, dan ou menaz, dan ou vwatir, et cetera. Alor donk, nou bizin pran prekosion, cherch proteksion avek Allah kont lizie. Alor donk, enn de bann fason ki nou gagn proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala, par tir sadaqa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fitnatur rajuli fi ahlihi wa nafsihi wa malihi", maler enn dimoun ki li sibir dan so lekor, dan so fami e dan so rises, tukaffiruha as-sadaqa. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala protez li atraver sadaqa, was-salatu was-siyam, salat nafil e roza nafil. Alor donk, li tre rekomande pou tir sadaqa, pou ki Allah subhanahu wa ta'ala protez ou kont sa, vedir kont sa lizie la. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski enn garson gagn drwa fer nika zordi e apre fer walima dan 4, 5 an? Donn enn explikasion lor la. Alor, walima, se, bann oulama diverze, walima kan fer. E ena dir avan, vedir konsomasion maryaz, ena dir kan fek fer nika, ena dir apre konsomasion maryaz. Vedir dan sa bann moman la. Sa apel sa walima. E sertin bann oulama dir walima obligatwar, alor ke mazorite bann oulama dir li sunna. Me retard walima ziska 5 an, li pena okenn sans. Alor, li perdi le sans de walima. Walima vedir se dan sa moman de zwa, kan finn ena, vedir enn maryaz dan lafami, kan enn dimoun finn marye. Me apre 4, 5 an, donk, pena okenn koneksion avek walima. Se pou sa ke boukou bann oulama dir, kan ou finn fini kit sa bann zour de maryaz. Sa vedir, lor enn semenn, a la riger enn semenn, 10 zour, alor donk, apre sela, li nepli konsidere walima. Me si ou anvi fer enn manze pou lafami, ki ou pa ti fer, ou pa ti ena larzan, pena okenn problem. Me eski apel sa walima? Definision de walima mem, li pa aplikab lor la. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski enn tifi ki fini marye, eski li ankor lor responsabilite so papa? Alor, li depann ki ou pe rod dir par responsabilite. Alor, responsabilite antan ke enn papa ki li enn gardien, ki li veye a se ke so zanfan pe obeir Allah, pe pratik Lislam, sa li repoz lor tou paran. Mem si so zanfan inn marye, inn gagn 20 an maryaz, apre 20 an maryaz, apre 30 an maryaz, enn paran, li sipoze ena enn regar lor so zanfan, so, vedir so lobeisans. E dayer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mem apre ke Fatima radiyallahu anha ti fini marye avek Ali bin Abi Talib radiyallahu anh, le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn regar lor zot, konsernan zot lobeisans, konsernan zot salat, konsernan qiyamul layl. Alor donk, enn paran, enn papa sirtou, li bizin kapav parfwa vinn a la mezon, par exanp, fajar. Li gete eski so zanfan pe fer salat, eski sa misie la pe amenn so zanfan dan le drwa semin. E si misie la pa pe fer salat, li rapel li a lord, li rapel so tifi a lord, li, vedir li ase sever dan so koze, li exizan ke so tifi, sa se so drwa ke misie la pa gagn drwa anpes li pou ordonn le bien. Parski ordonn le bien, se le drwa sakre ke Allah subhanahu wa ta'ala finn donn a tou mizilman. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man ra'a minkum munkaran, falyughayyirhu biyadihi." Selwi ki trouv enn lemal, ki li aret li avek so lame. Si li pa kapav, fabilisanihi, avek so parol. Si li pa kapav, fabiqalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou, finn komann nou pou ordonn le bien e anpes lemal. Alor donk, enn paran, li sipoze kontign vey lor so zanfan, so bien-être e so lobeisans. Me si ou pe koz responsabilite, vedir depans, vedir lor sa madam la, so nouritir, so vetman, so bann medikal, et cetera. Alor donk sa li lor sa misie la, non pa lor sa papa la. Parski li toutafe lozik, parski di moman ke garson la finn marye avek sa tifi la, finn pran li, finn al dan lot lakaz, alor donk li tom sou so responsabilite, se li ki pou, vedir, ki pou accountable. Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kullukum ra'in", nou tou enn berze, "wa kullukum mas'ulun an ra'iyati", e nou tou pou responsab de nou troupo. Alor donk, enn berze, se selwi ki kelkin trouv sou so lotorite. Alor donk, di moman ki enn misie finn res apar e ena enn madam dan lakaz, alor madam la sou lotorite de sa misie la. Alor donk, kouma Allah pe dir, "Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa", misie la, li ena lotorite lor sa madam la, alor li pou et kestione pou sa, vedir sa madam. Alor donk, responsabilite manze, bwar, vetman, servis medikal, et cetera, li repoz lor sa misie la e non pa lor sa papa la. Kestion swivan. Si tifi inn dir papa ki li nepli lor so responsabilite, li lor responsabilite so misie, eski papa la gagn drwa ankoler? Papa la pa gagn drwa ankoler parski sa se lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Me anmemtan, kouma nou dir presedaman, li depann ki ou pe rod koze. Si papa la finn vinn met lord, lobeisans Allah, avek tifi la, tifi la pa gagn drwa koz koumsa. Par exanp, si ler swalat, tifi la ankor pe get televizion. Papa la inn rantre, li finn dir tifi la, "To pa gagn drwa get televizion, tegn sa, al fer to swalat." Parski ler swalat pe ale. Madam la pa gagn drwa reponn li. Sa zanfan la, li pa gagn drwa reponn li. Enn, par mank de respe, par rapor a respe, li pa gagn drwa mank respe so papa. E dezieman, so papa ena tou drwa pou ordonn li lebien. Mem dan lakaz so misie, li gagn drwa, vedir, rapel li a lord konsernan lobeisans Allah. Me, vedir, kan ou pe koz responsabilite, lezot kiksoz, non. Savedir, misie, papa la pa gagn drwa vinn dan lakaz, misie la vinn met lord kiksoz ki li pa gagn drwa. Konsernan ki bizin manze azordi, kantite bizin manze, kot bizin sorti, kot bizin ale, sa li pa gagn drwa, li pa gagn drwa koz koumsa. Alor, tifi la bizin dir li dan enn fason tre, vedir zanti, ke, o papa, alor ou pa gagn drwa vini, vinn dikte ou lalwa dan lakaz mo misie, parski sa li kapav dezenere, mo kapav gagn difikilte avek mo misie, parski Allah pa finn donn sa drwa la pou ou, finn donn sa drwa la pou mo misie, pou ki li, vedir, li diriz so lakaz, se pa ou ki diriz so lakaz. Me selman dan enn fason ki tre saz, ou bizin fer ou papa konpran. Ou papa pa gagn drwa ankoler, si ou finn koz ar li, ou finn montre ke ou misie ki ena tou so drwa dan so lakaz. Koumsi enn laenn, li'nn gard enn laenn, li nepli koze avek so tifi. Sa se kapris parfwa par vieyes. Enn papa, parfwa li kaprisie, li ena bann, vedir bann lignorans dan li. Alor, bizin fer li konpran. E lideal, se ke enn gran dimoun koz avek li, enn imam koz avek li, fer li konpran ki li pe bliye, ki ou nepli dan so lakaz. Aster se ou sou responsabilite enn lot dimoun etranze. Li pa gagn drwa, vedir, met so kapris delavan. Alor donk, bizin fer enn imam koz avek li. Dayer, kouma nou finn dir, ki ou pe dir, donn enn hadis ki zistifie sa, verse Koran, ki trouv dan Sourat An-Nisa, verse 34, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe mintenir, vedir lotorite enn zom lor so madam, non pa papa. Vedir kan enn misie finn marye avek enn madam, li'nn amenn li dan lakaz, alor se li ki zer, vedir direksion de, vedir de so lakaz. الرجال قوامون على النساء. Bann zom, zot, vedir zot ena lotorite lor zot bann madam. E dayer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, plizier hadis finn montre ki paradi, li trouv dan lobeisans enn madam pou so misie. Paradi, li trouv lobeisans enn madam pou so misie. Alor donk, sa se enn kiksoz ki pena diverzans ant bann oulama. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo pe zis anvi kone si mo misie li ase sever e li fer so sink fwa namaz dan ler, me so problem se ki li atire par bann video indesan. Par exanp, li kontan get bann madam avek bann vetman indesan, li kontan lir bann, vedir bann aktris, vedir ki amenn bann fim, vedir ki pa korek, zot lavi, e ena letan, parfwa li get bann fim, vedir X, e toulezour li dir, ba, li dir bizin, li dir mwa bann koze ki deplezan, swadizan mo lekor bizin koumsa, sesi, sela. E letan mo demann li kifer, li dir mwa li pe badine. Me mo pa pas mizer, zis sa bann zafer la fatig mwa boukou, e sa pe kontigne pandan 22 an e nou ena trwa zanfan. Li pa fasil ki mo kit mo lakaz, mo ale, mo pran pasians e mo fer dwa ki li sanze e ki Allah donn mwa kouraz ek pasians, ki ou konsey mwa? Mo konsey ou, res trankil, res dan ou lakaz trankil. Alor sa se so pese avek li, di moman ki li pa pe fer ou ditor, e li pa pe bat ou, li pa pe anpes ou manze, bwar. Alor donk, res ou dan ou lakaz, fer dwa pou li. Ki Allah subhanahu wa ta'ala sanz li, tan ki li pa pe lez ou drwa, li pa pe priv ou de ou drwa, res trankil. Fer dwa pou li, ki Allah subhanahu wa ta'ala sanz li, e pa met so pese deor, kasiet so pese, parski tou dimoun ena enn defo. Alor, li so defo dan sa fason la, e inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li, parski li enn bon dimoun, li fer so sink fwa swalat, me ou pran pasians, pa les shaytan fer ou, vedir, fer egzazerasion. Sa parol ki ou dir, non, ou pena okenn plas pou ale. Se pa bazan lor la ki enn madam li kit so misie. Parski si ou pou pran sa kom enn rezon pou kit misie, sa vedir ou pa pou gagn drwa marye. Parski tou dimoun ena enn defo. Tou madam ena enn defo, tou misie ena enn defo. Si ou pou al rod laperfeksion avek ou misie, sa vedir ou bizin rod enn misie dan Jannat, pa lor donia. Alor, mo, sa ki mo kapav dir ou, pran pasians, e inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala, pa fer sa vinn enn problem dan ou lavi. Napa fer sa vinn enn problem dan ou lavi, tan ke misie la pe donn ou drwa. Kestion swivan. Ki konsekans pou enn mizilman ki fer latet lipie pou ki li al chek petar e fors so madam ek bann zanfan pou ale, sinon pou ena gran diskision e mo misie kapav bate, vi ki li ankoler, so koler extra for. Toutolon semin, mo fer astaghfirullah. A note ki mo met niqab e pou mwa, se enn laont devan mo Rab. Le 31 desam pe arive, mo latet pe fatige, mo pa kone ki pretex mo pou tire, et cetera. Alor, li depann ki ou pe koze isi. Si ou pe koz, ou misie pran ou, amenn ou parmi zom etranze, madam etranze, vedir par mixite, e kot ena dezobeisans, kot ena haram, kot ena lamizik, kot ena lindesans, ansam, ansam avek tou dimoun, pe kriye, pe fer vilin, amenn ou laba, sa li totalman haram. Sa ou bizin sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala e rapel li a lord. Fer li per Allah subhanahu wa ta'ala, parski enn dimoun li pa gagn drwa res dan sa bann plas. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا خاصة، لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة." Per pinision Allah kan li desann, li pa tous selman bann ki inzis. Alor, enn mizilman, li bizin res lwin avek bann plas kot ena dezobeisans. Allah subhanahu wa ta'ala pa dakor ki enn mizilman li res dan bann plas kot ena dezobeisans. Me si ou pe rod dir ke ou misie li kontan trouv get petar, get fe dartifis, alor li al dan enn landrwa ki retire, par exanp, a Port-Louis, vedir lor montagn Sitadel, lwin de tou bann regar, lwin de tou bann konnri, lwin de tou bann dezobeisans, oubien bor lamer ki lwin avek tou bann dimoun, pena okenn mal. Li pa haram pou get petar sone. Li pa haram pou get fe dartifis. Me sa ki pa gagn drwa, ou pa depans ou larzan avek fe dartifis. Ou pa depans ou larzan avek petar. Ou pa al figire dan bann plas ki pa gagn drwa. Me si ou lor balkon, lor ou lakaz, ou lor teras, oubien ou dan, vedir bor lamer, lwin de tou bann regroupman malprop, oubien ou lor montagn, lwin kolinn, lwin de tou bann, vedir bann rasanbleman ki pa korek, be pena okenn mal. Savedir ou bizin gete, tansion ena exazerasion de ou par, si sa premie ka la ou pa gagn drwa, ou bizin, vedir, fer dwa avek Allah, ki Allah sanz li, me selman protez ou lakaz, si ou pa pe kapav, li pe fors ou, li, li gagn pese ou, pa pou gagn pese ou. Si li pe fors ou pou ale, ou res trankil. Ou fer astaghfirullah, ou res trankil. Ou pa obzekte avek li, ou res trankil. Me si ou pe koz konsernan, li pe amenn ou selman res lwin avek tou bann dimoun pou get petar, sa pena nanye de mal, fodre pa ou exazere ou osi de ou kote. Kestion swivan. Salam aleykoum, mwa enn madam, inshallah, mo pou al fer Umrah dan 10 zour, eski ou kapav dir mwa, konbien zour diferans mo kapav repet enn Umrah? Mo ena lintansion pou fer pou mwa, pou mo paran, e pou mo frer ki finn mor. E mo pe al Makka, e apre sak Umrah, mo ena pou koup mo seve. E eski apre sak Umrah, mo ena pou koup mo seve, de lapar de nou ser Nassima Nozir? Pena okenn mal si enn dimoun li fer plizier Umrah. Parski li pa haram. Pena okenn plas ki dir li haram. E li tre evidan ki fer bann salaf pa finn fer plizier Umrah. Parski enn dimoun kan li fer Umrah, nimero 1, kan li pou fer enn deziem Umrah, li bizin retourn lor miqat. Alor, kan enn dimoun, par exanp, nou Morisien, nou fini sorti Moris, nou al fer Umrah, nou bizin re al lor miqat, swa nou al Madina, swa nou al, vedir, dan Taif. Vedir, dan Taif, nou bizin al laba pou al fer miqat. Alor, imazine nou dan lepok kot ti ena zis samo. Kan enn dimoun finn pran enn mwa pou li vinn Makka, li anvi vinn refer Umrah. Kouma li pou kapav sorti Makka pou al fer enn vwayaz de 3, 4 zour, apre li revini? Pou set rezon ke bann salaf pa ti pe fer Umrah, pa ti pe fer plizier Umrah. Pena okenn bid'a ladan, pena okenn haram ladan. Parski le kat mazhab, zot pena okenn obzeksion avek plizier Umrah, plito masla lor kot sa nou bizin ale. Alor, dan ou ka, sa ki ou kapav fer, ser an Islam, se ke ou fer enn Umrah, ou atann, ou pa met difikilte lor ou lekor. Si ou ena pou res, par exanp, 15 zour dan, vedir, dan Larabi, alor sa ki ou fer, ou fer enn Umrah azordi, apre 2, 3 zour, ou fer enn deziem Umrah, apre 2, 3 zour ankor, ou fer enn Umrah ankor. Me selman pa fer li exazere, kot la li perdi so sans. Ena dimoun fer de, trwa Umrah par zour. Sa li pena okenn sans, parski la se enn difikilte, se enn exazerasion, parski ou pe abiz lor ou lekor. Ou pa gagn drwa, vedir, Allah subhanahu wa ta'ala pa finn fer sa kalite, vedir, kiksoz la, de, trwa Umrah dan enn zour, parski li perdi le sans de Umrah mem. Par kont, dan ou ka, par exanp, ou pa pou kapav refer Umrah ankor parski ou mank de finans, ou pe profit lokazion pou fer enn Umrah pou papa, enn Umrah pou frer. Alor, donk sa, li make sense. De Umrah, enn Umrah pou ou, enn Umrah pou papa, de Umrah, trwa Umrah, li pa enn exazerasion. Me toulezour enn Umrah, sa li kontrer a, vedir, la rezon mem de Umrah. Li kontrer parski ou pe abiz lor ou lekor, ou pe fer enn Umrah vinn enn badinaz dan fason de parle. Alor donk, par sela, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.